Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'n hoedfa foreol ar fore Sul Gogoneddus, Sul y Pasg fel hyn. It's lovely to see you all on this glorious morning. It's sunshine outside and sunshine in our hearts as well, hopefully this Easter morn. And it's lovely to see members, friends, and a number of visitors with us this morning. Hyfryd I weld chi gyd a gobeithio gawn ni fendith o gyd addoli gyda'n gilydd fel hyn ar fore Sul y Pasg. Ac fe unw ni I ganu gyda'n gilydd y geiriau hyfryd ac addas 555. Heddiw, cododd Crist yn fyw, halleluia. Llawen ddydd o foliant yw, halleluia. Dioddefodd angael oes, halleluia. Era'n prynu ar y groes, halleluia. 555.
Anai voli nos adydd. Mae Marian am ddarllen I ni y bore yma o Efengil Marc, a'r adran honno sydd yn sôn am atgyfodiad Iesu. If you're following the reading in your English Bibles, we're in the Gospel of Mark, chapter 16. Mark, chapter 16, and the first 11 verses, we're on page 1038 in the English Bibles in your pews, 1038. And if you're following in the Welsh, we're on page 59 of the New Testaments in the Welsh. Marc, Efengil Marc, yr unfed, bennod ar 15. Diolch, Marian. Wedi yr thabodd fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Solomone pereroglau mwyn mynd I weineinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r hael newydd godi, dyma hwy yn dod at y bedd. Ac meddant wrth ei gilydd, pwy a dreigra'r maen I ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd I ni? Ond wedi edrych I fyny, gwelsam fod y maen wedi ei dreiglo I ffwrdd, oherwydd yr oedden I mawr iawn. Eithant I mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwisg lais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ac arswydo, yr ydych yn ceisio Iesu, y gŵr o Nasareth a groesoelwyd. Y mae wedi ei gyfodi, nid yw yma, dyma'r man lle gosadasant ef. Ond ewch, dwedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr, y mae'n mynd o'ch blaen chwi I Galilea, yno y gwelwch ef, fel y dwedodd wrthych. Deithant allan a ffoi oddi wrth y bedd, oherwydd yr oeddynt yn crynu o arswyd, ac ni ddwedsant ddim wrth neb, oherwydd yr oedd ofn arnynt. Ar ôl atgyfodi yn fore ar dydd cyntaf o'r wythnos, ymddangosodd yn gyntaf I Fair Magdalen, gwraig yr oedd wedi bwrw 7 cythrail ohoni. Aeth hi a dweud y newydd wrth ei canlynwyr yn ei galar a'i dagrau. A rheini, pan glywsant ei fod yn fyw ac wedi ei weld ganddi hi, ni chredasant. Ac fe unwn I gannu ymhellach yr ail emyn sef 544, 544, geiriau hyfryd elfed, o'r chyfygwr angau henffych well, pan brysiaist byrth y bedd, ar ofnau dynion torodd gwawr, a nadlodd awel hedd, ar fyd blinderus tored gwawr fel gwawr y trydydd dydd. Doed heddiw dawel fryniau'r nef yn glir I olwg ffydd. 544.
glir I olwg ffyr. Ac mae Lynn yn awr yn mynd I harwennu mewn gweddi. Diolch. Gweddiwn. Dduw y bywyd, diolchwn I ti am y dydd hwn o foliant a dathliad. Dydd o obaith ar ôl anobaith. Llawenydd yn lle tristwch. Bywyd yn lle marwolaeth. A dydd I godi ein calonnau ac estyn I ti ein moliant. Loving and living God, we remember today all you have done for us in Christ. Your great victory over sin and death. Your triumph over everything that keeps us from coming close to you and prevents us from living the life you would wish us to lead. Ymunwn heddiw gyda'r eglwys ledled y byd ac ym mhob oes ar y ddaear ac yn y nef. Cyflwynwn addoliad y Pasg I ti, idd gydnabod fel diw cariad a grym, ac I groesawu Iesu unwaith eto fel ein harglwydd byw at gyfodedig. We pray for you to breathe new life into our hearts and souls this day. Fire us with renewed confidence and enthusiasm. Fill us with the power of the resurrection and grant that we may meet and walk with Christ anew, offering him our joyful, faithful service. Gweddiwn dros bawb sy'n fyrwn breintiau y Pasg hwn. Cofiwn am y tlawd, y digartref, y cleifion a'r newynog, a phawb sy'n dioddef oherwydd anghyfiawnder a thrais yn ein byd. We pray for the sorrowful, the fearful, the troubled in heart and mind, and those who feel no reason for joy and celebration this Easter. May they experience your peace, which passes all earthly understanding, and the new beginnings offered in Christ each day. Dduw y bywyd, boed I wirionedd y Pasg, dwy'n cymorth ac iachad, nerth a chefnogaeth, ffydd, gobaith a chariad I bawb sydd mewn angen. Arglwydd y bywyd, clyw ein gweddi, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Wel, croeso cynnes iawn I bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr ein hoedfa ar Sul y Pasg. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service on Easter Sunday. A croeso mawr hefyd I bawb sy'n ymuno ni ar YouTube. Ni'n ddiolchgar iawn I Rob am drefnu'r oedfa, I bawb sy'n cymryd rhan ac I Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. Our minister will also be leading our evening service at 6. Sul nesa, ein cenad gwadd fydd y parchedig Jill Haley Harris, Abertawe a Treforys. Bydd hi'n arwain oedfa'r bore am 11 ac oedfa'r hwyr am 6. Our guest minister next Sunday will be the Reverend Jill Haley Harris, Morriston and Swansea. And she was also recently the president of the Union of Welsh Independence. And as Rob always says, I hope that as many of us as possible can be here to support the visiting preacher. Wythnos I ddydd Mercher ar Ebrill 19, April the 19th, cynhelir ein hoedfa canol wythnos nesaf am hanner dydd. Ac I ddilyn bydd datganiad organ to follow the midweek service on April the 19th at 1:05. There'll be an organ recital with Geoffrey Howard performing, and he's the organist and director of music of Metropolitan Cathedral of St David's, Cardiff. Dyddiad i'w gofio, dyddiad i'w roi yn y dyddiadur. Yn Ysgol Gymraeg Llundain, mae digwyddiad arbennig dan teithion a diwylliant Welsh Cakes and Culture ar Brynhawn Sadwrn Ebrill yr ailfed ar 20 rhwng 1 a 4 o'r gloch, April the 22nd, between 1 and 4. A cyfle I weld yr ysgol I ddangos cefnogaeth ac I ddathlu bodolaeth yr ysgol, tra mwynhau te prynhawn a godloniant i'r plant mewn cwmni da. Felly, dewch eich ffrindiau gyda chi os gallwch chi. Cofiwch ddod lawr i'r neuad I gael te, buns y pasg a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn nawr fe ddawn nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Ein roddion a ddagwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd stor, yn llawen a gnawn ein haddined ynghyd, I ddwyn ein tystiolaeth I ti yn y byd.
Wel, os allai danlu nelli, dim ond dau beth soniodd Ann amdano. Cofiwch, does dim canol wythnos hon, so we don't have our weekly Wednesday this week. We're having a little Easter break for the holidays, but then a week on Wednesday we'll be having a meeting before that organ recital, and I can assure you, if you are available, that Geoffrey Howard will be very entertaining in his program. It's one to the gallery, as they say. So come along and enjoy a lovely organ recital on the 19th. And also, what was the other thing? Oh, yeah. Fel soniodd Ann, do fe, os gwelwch yn dda, gnewch ymdrech I gefnogi Jill yr wythnos nesa. As I say, please make every effort to support the visiting ministers who come from Wales. As I say, they make an effort to come all the way from Wales. Surely you can make an effort to come round the corner. Well, not quite round the corner, ond I chi yn agosach. You are nearer than them. Ond beth bynnag am hynny. Felly, fe un o ni, nawr I ganu gyda'n gilydd, yr emyn nesaf, 556, 556, geiriau eto addas meigant, daeth prynwr dynol ryw yn fyw o'i fedd, a disglair ddelw diw yn harddu wedd, dymchwelodd deyrnas gaeth hen deyrn marwolaeth di. Rhaid ydoedd rhoi ryddhad i'n ceidwad ni. 556. Ac meddant wrth ei gilydd, pwy a dreiglar mai ni ffwrdd oddi wrth y bedd I ni. And they were saying one to another, who will roll away the stone for us from the entrance of the tomb?
Wrth i Mair Magdalen a'r gwragedd eraill cyrraedd y bedd i eneinio corff Iesu, buon nhw'n siarad ei gilydd, ynddo fe? Siarad ei gilydd ac yn cofio bod na garreg fawr wedi gosod o flaen y bedd. A bydde honno hefyd yn rwystyr fawr iddyn nhw. Ac yng ngeiriau'r testun, meddant wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth y bedd i ni. Who shall roll the stone away for us? And it's as if the women who arrived at Jesus' tomb, they've put into words for us, really, that great sigh and question in the hearts of the whole of humanity in a way. Who shall roll away the stone in our context, in our lives? Because in our lives there are many, many stones and rocks which can completely block the way, as it were, especially perhaps spiritually, in us finding God. And as I say, the path, if these stones aren't rolled away, they block the path, block the way, in a metaphoric way of speaking. Ac i'r gwragedd yma, oedd yna nifer o rwystrau, wrth gwrs, yn ei cwrdd â nhw, yn ei ffordd. I ddechrau, roedd y maen yn un enfawr, maen fawr yn gwaed. Ac yna, wrth gwrs, roedd yn amhosib iddyn nhw symud y maen wrth ei hunain. Oedd angen help arnyn nhw. Ac wrth gwrs, roedd yn cael ei gwarchod hefyd. Oedd y bedd yn cael ei gwarchod gan bobl oedd yn benderfynol o danseilio awdurdod a phwer Iesu yn y byd, y milwyr a'r ymerodraeth Rufeinig. And you know, we also have the same kind of difficulties to overcome in life as these women had on that first Easter morn. The sheer size and magnitude of a lot of the stones that are put in our way, that need to be removed in our lives at times. The fact that it's impossible for us to remove them by ourselves. We need help, don't we? We can't do it by ourselves. And the fact that there are many, many people in this world who are determined to undermine Jesus' power and influence, not only in society at large, as we see, but also in our own lives. There are people who want to take Jesus away from us. Ac am ychydig y bore yma ar Sul gogoneddus y Pasg fel hyn, rwyf am adael i'r maen i siarad â chi am ychydig. Achos wedi'r cyfan, dyw e ddim yn beth anghyffredin yn y Beibl i glywed am feini a cherrig yn siarad â ni, mewn ffordd ysbrydol, of course. So in a spiritual way, I'd like to invite you this morning to listen to the stone itself speaking to you. The stone preaching its message in a metaphoric way. And to imply, firstly, that this stone rolled away, as it's described, may be regarded also in a spiritual way, a hindrance removed for us in all our lives. A stone rolled away for us in our personal experience. Nawr, roedd y bedd wedi ddiogelu a'i amddiffyn gan garreg enfawr, a phan dreiglwyd y maen i ffwrdd gan yr angel, fe ddaeth Iesu byw atgyfodedig allan o'r bedd. It was as if death's door itself was being opened for us. And not only opened, but wrenched off its hinges as well. It says to us, it says to each and every one of us this morning, there is another life. There is another life after this world. And may that be a comfort to you this morning. That the here and now isn't the be-all and end-all of everything. And you know, for the Christian believer, the grave is no longer a hopeless place and the end of all existence, but rather a passage to immortality and eternity. I'm fond of that poem, which it's been
become now quite popular at memorial services these days by Henry Scott Holland. Death is nothing at all. I have only slipped away into the next room. Yeah. Bellach mae hen garchar a gelyn ni wedi canu yn yr ymynau yn barod, sôn am garchar, wedi cael ei gadw'n gaeth, hen garchar a gelyn angau, heb ddrws o gwbl. Mae modd i fe mewn, os mae rhaid i ni gyd fe mewn rhywbryd na'i gilydd, a dyw hwnna ddim fod yn morbid, mae hwnna fod yn realistig. Ond yw e, mae rhaid i ni gyd i fe mewn, ond os dim modd i gadw unrhyw un ohono ni dan glo am byth, O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Chi'n gofio, buon ni'n canu dyn aned o wraig yn un o'r gymanfaoedd yn ddiweddar ar cordiau yn ar y diwedd. O angau, pa le mae dy golyn? O uffern, ti gollais dy dydd. Yeah? And this was all carried out by Jesus himself on that first glorious Easter morning. You know, the old analogy of Jesus was to describe him as a hostage held in our place in the grave. He paid the debt for our sins and of our obligation to God. He was the great substitute who took the place and the equivalent for our suffering, confined to the grave as a hostage in our place. Now, that idea might well be considered rather old-fashioned to a lot of modern theologians these days. Substitution. But you know, I must admit it's good enough for me. Good enough for me. Give me that old-time religion. Chi'n gofio'r gana? It's good enough for me. Roedd yna bennill ychwanegol beth sy'n sôn di Gwener yn diwyn am un pennill oedd wedi hepgor allan o ganeuon ffydd. Ac oedd yna un pennill hefyd o emyn cyfarwydd Williams Pantacelyn yn Eden, cofiaf hynny byth, yn ni'n canu fe'n aml yn ystod oed fawn cymyn ond i ni. Ac oedd yna pennill ychwanegol yn yr emyn hwnnw, oedd ei gael yn y casgliadau enwadol, ond am ryw reswm wedi hepgor o ganeuon ffydd. Ar galfari yng ngwres y dydd, a caid y gwistil mawr yn rhydd, trwy golli gwaed yn llu, does dim heb dalu. Roddwyd iawn nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi. Hyfryd iawn a gwistil yn rhydd. If Jesus hadn't paid the debt and the price in full, he would have had to have remained in the grave forever. If he hadn't made full and effective atonement for our sins, he would have had to have continued as a hostage, as it were, forever. Mae'r maen yn cael ei dreiglo i ffwrdd mwyn dangos i ni hefyd bod Iesu wedi cyflawni i briod waith, beth oedd e am wneud. A does dim modd i neb na dim byd ein cloi ni, a'n cadw ni yn y bedd, beth mwy. Mae fel sa'r bedd a marwolaeth wedi colli cymeriad, newid i gymeriad yn llwyr. Nid cosb a charchar di yw'r bedd mwyach, ond drws agored i mewn i orffwystra a llawenydd. The stone which could keep us in the prison of death and the grave has been rolled away forever. Who or what can keep us in now when the door itself is gone? Who or what can confine us when every hindrance and barricade has been taken away? Sy'n farwen i at yr ail bwynt rwyf am rannu â chi, sef y maen fel rhyw fath o gof golofn fyw i'r Iesu. This stone as a living memorial stone to Jesus. That's my second point for you. A living stone, not like a lifeless gravestone or headstone or a memorial column to some event or person, as we have so many around this great city of London and all the other cities and towns. Lifeless columns, really, memorial stones. The stone rolled away is a living, ongoing memorial stone, as it were,
to Christ's eternal victory over the powers of death and hell itself. Roedd yr awdurdodau Rufeinig, o'n nhw'n sicr, wrth gwrs, o'n nhw wedi cael gwared ar Iesu. Oedd yr Iesu croesoliedig na fe, diwedd arno fe. Wedi dod i ben yn ei llyged hwy. Ond roedd ei dathlu nhw yn fyr hoedlog iawn, ond oedd. As we consider the stone rolled away this morning, it rises like that great stone of rock of ages, standing firm and unchanged forever, craig yr oesoedd, sydd mor gyfarwydd i ni yng ngeiriau morswyn yn yr emyn. Yes, of course, we still have many battles to fight in life. We still have all these stones and rocks placed in our way so often. Constant battles with all sorts of things. Temptations, bad thoughts, bad words and actions on our parts. But yes, there are still many, many stones in our way. But Christ has overcome them all. Remember that the Lord's victory is a guarantee for your victory as well. Syllwn unwaith eto y pasg yma ar y garreg hon trwy lyged ffydd fel petai. Llyged ffydd. Fel ein bod ni gyd yn gallu canfod a datgan gydag argyhoeddiad os yw Iesu wedi concro uffern a marwolaeth ar bedd, wel mae modd i ni wneud hefyd. Mae modd i ni wneud i oresgyn y gelyn olaf yn ei enw ac yn ei nerth ef. Which leads me to the third and final point on this Easter Sunday morn. To regard this stone as a solid foundation stone on which to build for us, each and every one of us. Mae atgyfodiad Iesu, mae'n sylfaen ac yn gonglfaen i'r ffydd Gristnogol yn diwe. Meddylwch am eiliad, tynnwch chi yr atgyfodiad allan o ganol ac o hanfod y ffydd Gristnogol, a beth sydd â chi ar ôl? Dim lot, wedyn ni. Dim lot. Dim ond rhyw chwedl neu stori antur ar dudalennau'r hanes. Do you know, if you can disprove the resurrection of Jesus to me, then I'd be willing to concede that our faith this morning and the faith of all the tens of thousands of saints who've gone before us was a mere fable or fairy tale. There'd be nothing at all for our faith to rest on. All the great doctrines, really, of the Christian faith would fall like the stones of an arch when the keystone is pulled out, is dislodged, because all our hope and faith hinges on that one great thing, the resurrection of Jesus Christ. Mae rhai wedi bod mor sicr o'r ffaith yma I bod nhw wedi gweld a phrofi yr Iesu atgyfodedig, fel I bod nhw wedi dioddau marwolaeth I hunan am gyffesu'r fath beth. Think of the people who physically witnessed Christ's resurrection 2,000 years ago. You know, they had nothing to gain in terms of this world by claiming such a thing. They didn't rise in power within society. They didn't receive any honor or wealth because they preached the resurrection of Christ. In fact, they received exactly the opposite. Do fe? Cawson nhw I herlyd, a'i poenydio, llawer ohonyn nhw yn cael eu croesoelio fel Iesu I hun. They were true and faithful people who simply testified to what they'd seen and bore witness to what they'd experienced in their lives. Gai holi'n ddigon syml I chi ac yn ddidwyll I chi y bore yma. Odych ffydd a'ch gobaith chi mewn bywyd yn seiliedig ar atgyfodiad Iesu o'r bedd? Os felly, mae gennych garreg sylfaen gadarn o ffaith a gwirionedd, colofn nis gall pyrth uffern hyd yn oed ei gorchfygu. But you know, if you're trying to build your life on nothing else but a fable or a fairy tale, as I mentioned earlier, you're building on very shaky and flimsy ground.
not on the foundation stone of Christ himself. He lives. He lives. Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives. He lives. You ask me how I know he lives. He lives within my heart. Gogoniant yw enw. Amen. Ac fe ganwn ni I orffen ein hoedfa foreol. 562. Crist awr fygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o rwymau'n rydd. Eto, ynddo fe, yn yr un ddelwedd, gwisgodd ei ogoniant sydd yn ddisglair iawn, wedi gweld ei harddwch ninnau lawen hawn. Crist awr fygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o rwymau'n rydd. 562. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Crist awr chyfygodd, fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o'i rwymau'n rydd. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendydd gyfoethog, a byddai di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithos yr ysbryd glân i aros gyda ni,
bob yr un ohonom ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol o ddiwrthym ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.